An dann checke mer mol. Well et ka sinn, dass mer op der nämmlechter Héicht muss si mam Energy Pedestal, well deen huet nämlech säin eegenen Energiewäert. Wat hues du? Du hues 35. Lo 40. Nee. Ech ginn dovun aus, dass de d'Statue de Pedestal opluet an de Pedestal duerno méi spéit d'Buch opluet hannendrun. 40. One eternity later. Ja, well falls dat net geet, muss mer leider nämlech den anere Wee goen, an zwar wär dat einfach, ech stelle mech beim Buch. Mee dat wär komesch, well et ginn jo och nach déi méi héich Stufen un Pedestals. Mee ech mengen, ech loossen déi elo mol einfach do. Esou, setzen d'Statue vläicht esou, dass en och an där Richtung kuckt. Dat wollt ech net. Mein Gott, wat ass mat mir geschitt? Fir was lo Blëtz ageschloen? Okay. Ech meng de Blëtz huet bedeit, dass iergend en negativen Effekt sech aktivéiert huet. An dat war, dass ech wahrscheinlech e puer Sekonnen mech net weider beweege konnt. Ech hat dann sou Slowness Maximum héchstwahrscheinlech, well d'Kamera ass ee Moment sou agesackt an ja. An iwwregens, was soll denn dat? Et ass Nuecht. Mir mussen e bësse Musik umaachen. Hey Skelly. Eise Wee ass op jidde Fall mol gutt. D'Distanz ass och korrekt, fannen ech. An da kucke mer mol weider nom nächste Rezept. An zwar ass et dës Kéier de Beneath. Dat heescht, mir mussen eis e Blank Teleporter maachen. De Blank ass eng Mëschung duerch verschidde Saachen. Do brauche mer virun allem den Apprentice Orb. Dat heescht, do gi mer am Schäffche mol kucken, ob mer nach ee vun deene fäerdeg hunn. Déi missten eigentlech all ready sinn. Perfekt. 4 Koralliumperlen. Pardon. Wann ech mech net irre, kann een sech och eng Korallium-Rüstung eigentlech maachen. Hm. Den heite freet 5000. Dat ass vill. Oh, do läit nach ëmmer Blutt dran. Ech stellen dee mol schon dran. An dann a mengem Rucksack sollt mein Messer sinn. Sacrificial Dagger. Ech kucke wat hunn ech hei nach ze iesse sou. Si mol Gromperen, ech kéint déi mol baken. An dann Friichten, natierlech Friichten. An sinn hei nach Friichten dran, super. Kann ech dat hei dran man, d'Kären hei hinner setzen, d'Beete do. De Rescht Korallium hei eran. Voilà. An dann geet lass, ha? Ee Moment. Dat ass en Tier 2. Gell. Dofir sinn ech mer net sécher, ob mer deen... Do brauche mer en Tier 2 Altar. Äh, do muss ech eng Kéier nokucken, well Blood Magic huet esou, dass ee kann, voilà, esou Rune man an dass een déi ronderëm den Altar muss bauen. Do ass e Buch. Sanguine Scientium. Plant Cloth an iergendwelch Fieder. Plant Cloth, dat kënne mer eis man, dat hu mer eis schonn eng Kéier gemeet. Da maache mer eis mol d'Buch iwwer d'Blood Magic. Do sollte mer dann och erausfanne wéi mer déi Saachen zesummesetzen. An eng Fieder, perfekt. Okay. Ritual Master, Alchemist, Demonkin. Basic of Rituals. Ne, et muss, ech mengen hei sinn, ne? Ritual Stones. Ah, déi kann ech nach guer net man. Ass do kee Bild vu wéi een dat opbaut? Hm. Ech kucke mol ob ech dat iergendwéi awer gepumpt kréien do, mee ech mengen et brauch een, well ech hunn d'Gefill deen heite saugt guer näischt op. Sou gesäit dat och ganz aus, éierlech gesot. Wat ech da lo mol maachen ass, wou ass meng Orb? Kanns du dat opsaugen, wat dran ass? Gesäit mol ganz no aus. Ech brauch mein Divination Sigil. Also. Okay. Dat ass definitiv en Tier 1. Dat heescht, mir musse mol Konditiounen erfëllen, dass mer op en Tier 2 Bluttaltar kommen. A lo gesi mer och kloer, entweder do eben an der bloer Këscht oder eigentlech hannert menger Kamera. Dat gesitt dir lo just leider net. Eben ass och nach eng Kéier deen nämmlechte Wäert. Do steet dann Tier 1 an och wéi vill dran ass. Voilà, ech fannen, dass en deen heiten am Fong alles opsaugt. An dono wäert ech am Fong meng kleng Recherche maachen am Fong a kucken, ewéi een am Fong esou e Bluttaltar op säin Tier 2 bréngen, bevir dass mer weiderfueren. Voilà, dat ass da mol gutt. Op der aner Säit hoffen ech, dass mer dat mam Necronomicon gemeet kréien. Wa mer elo awer nach eng Kéier d'Rezept kucken vum Blank Teleporter, just fir sécher ze goen, dat ass déi eng Saach. Dann hu mer am Fong dat doen, Tinblock, Bronzeblock an Koffer. Mir hunn och zwee Kuelebléck. Kuelebléck muss mer héchstwahrscheinlech pressen. Jo, ech mengen, déi kéinte mer mol schonn an d'Press geheien. Dann ass dat heiten och schonn um Lafen. Also das ass Kuel, wou mer brauchen. Dat heescht zwee Stéck gi mer bei 18. An dann eis Presse ass do hannen. Mhm. Ass da eppes dran? Niet. Okay, den heiten leeft dann. Und dann hu mer nach Black Dye Powders. Wat hues du hei? Du hues äh, kee Black Dye. Ech kann es natierlech och aus Inksacks maachen, mee wann ech hei eng Black Lotus zum Beispill fannen. Ganz gutt. Du kann net ëmmer an dann ass nach eng. Oh, herrlech. Wat e Gléck. Hei ass och nach eng. Mee hei ass mäi Gaart, wou ech probéieren iergendwéi se e bëssen ze verbreeden an ze vermehrfachen, mee et schéngt net wierklech esou ze funktionéieren, wéi ech et gewinnt sinn. Se tauchen einfach vum selwen op. Ah, da kann ech hei d'Black Lotus noch rageheien. Gutt, dann hu mer déi Saache mol schonn um Lafen. Mat de Bléck muss ech iwwerpréiwen, well do hu mer dee Problem mat deem Zinnblock, deen iergendwéi verschisselt ginn ass. Wou si meng Bléck hin? Ah do, Block of Tin. Net gutt, net gutt. An ech weess net, kréie mer déi heiten nach zréck? Nee. Ich, déi heite muss ech... Oh. Ja, also hei hunn ech mol mein Tin-Block. De Problem ass jo mol geléist. Hei hunn ech ee Block, e bësse méi wéi e Block dran. Okay, gutt. Ganz gutt. Ech mengen, et sinn zwee Bléck, déi hei erapassen, ne? Capacity 16. Ah, 16 Ingot. Ah, mol keng zwee Bléck. Puh. An äh, jo, mee dat ass mol gutt. Dat heescht, ähm, ech wäert dann nach, äh, ech muss och Bronze dann noschmëlzen. Fir e Block draus ze maachen. Anscheinend muss, ass dat den eenzege Wee. An och Koffer zesumme mixen. Den heite kann jo just schmëlzen, de kann net, de kann net, äh, wéi soll ech dat soen? De ka just schmëlzen, de ka keng Legierunge maachen. De Melter. Dat ass nämlech keng Smeltery, dat ass just e Melter. Nam, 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 nam. Voilà, ech mengen, mir hunn dann zimmlech all Virbereedunge gemeet, wou ech elo konnt scho maachen. Dat nächst ass eben, wéi gesot, erausfannen, wéi een dat hei op en Level 2 bréngt. Deen heiten ass elo mol voll. Stars Raw Life. Mee wéi befreis de déi? Jo, schéin a gutt, mee wéi befreis de déi? Ech wéilt gäre wësse wéi vill hei dran ass. Ech kann ech dat heiten zum Beispill... Ne, dat geet net. Hm, schade. Hei ass Fësch dran, wat leeft? Oh, Wonschglift. Okay, bon, da soen ech iech da mol äh, Äddi fir de Moment. Also du wësst, wéi dat bei mir ofleeft, ne? Ech weess net, ob dat lo de Schluss vun enger Folge ass oder matzen dran. Dat hänkt ëmmer dovun of, ob ech ongeféier op 20 Minutte kommen. Ok, rebonjour léif Leit. Also mir hunn just lo, hunn ech iech just nach Äddi gewënscht. Mee bon, et ass esou, dass eben halt, wat war et, knapp 10 Minutten an der Folge eran. Dat heescht, hei ass eng nei Ophuelsessioun. Wéi der gesitt, hunn ech och e puer Saache geännert. Ech hunn deen heite Raum liicht vergréissert, well ech, ech hu mech schlau gemeet an ech hunn e bëssen eppes geléiert iwwer dat, wat elo deemnächst kënnt. An dofir, e puer Virbereedunge sinn dofir néideg. Als éischt mol hunn ech verstan, wéi ech de Pedestal vun Abyssalcraft benotze kann, soudass ech mäin Necronomicon luede ka loossen. An, an ech hunn och geléiert am Fong, dass ech besser hunn, direkt e puer Statuen ze man. Op der aner Säit weess ech och, wéi ech am Fong mat Blood Magic viru fueren. An dat ass eppes, wou ech wahrscheinlech erëm eng Kéier esou wäert schneiden an e bëssen no vir spuelen. Well mir mussen ganz vill, do sinn eng ganz Rei Saachen am Fong, vill Blutt musse se een do rastiechen, komm soen dat esou. Voilà, ech wollt mol hei, ah dat ass Light Blue, dat ass mol net Cyan. Angry, angry, ech hätt gehofft ech kéint meng Cthulhu-Statue man, mee nee. Gréng Blumme gesinn ech keng, ne, fir datt ech déi mësche kéint. Ass net weider schlëmm. Vläicht kann ee mat deem och eppes ufänken. Ech huelen déi Dice mol eraus. Well wat ech dann nach bräicht wär Lehm. Super. Äh, ja, dat geet déck duer. Mir fänken un andeems mer eis dat Néidegt man, fir dass mer bei äh, Abyssalcraft mol eisen Necronomicon luede kënne loossen. Dat heescht, ech brauch Monolithsteen an ech mengen ech wäert nach méi Monolithsteen brauchen. Ech man der mol direkt 16 Stéck hei. A fir dekorativer brauch ech dann nach eng Kéier 3 Stéck extra. Voilà, also déi 3 extra si fir nei Statuen ze man. Dat heescht, ich man 1, 2, 3. 1, 2, 3. An dann setzen ech zum Beispill blo. Da hunn ech hei en nei Nyarlathotep, wat och ëmmer. Ja. Dat geet leider net. Geet giel. Ja, hast du. Okay. Dann hunn ech nach orange, dat geet och. Yogg-Sothoth, okay, super, da hu mer déi. Da hu mer elo mol 3 dekorativ Statuen. Dekorativ Statue funktionéieren net richteg, dofir hu mer am Fong extra Schogottfläsch. Dat heescht, dofir bräicht ech dann nach eng Kéier 24 Stéck. Mat 28 si mer gutt. An dat funktionéiert dann esou. An dann jeeweils d'Statue dra man, da gi se vun dekorativ op déi richteg. Form. Voilà, do hu mer elo mol 3 Statuen hiergestallt. Als nächst brauche mer eppes, dat sinn Monoliths, am Fong Pillars. Déi mécht een andeems een einfach 2 mol 4 mécht, äh 2 mol 2, wat maachen ech do? 2 mol 2 an dann huet ee Monolith Stone Pillar. Voilà. Lo hunn ech déi. Op der aner Säit hu mer jo nach ëmmer eis eng Statue do. Déi ass nëmmen e Stéck. Ech mengen gläich muss eis Friichtendiät duerch sinn. Yes, okay. Ech huele mer just hei. Bëssen eppes anescht. Hunn ech keen normalt Brout am Moment? Nee, ech misst mol mech eng Kéier tëschent de Folgen an dru sëtzen neit Brout ze maachen an Bréidecher virzebereeden. Well sou Sandwichen sinn am Fong relativ gutt. Déi géinge gutt kommen. Mee bon. Mir ginn dann bei eis Plaz, do wou mer d'Gëtter roueg kënne rose maachen. Well all Kéiers wann e Blëtz aschléit, ne, ass dat, dass d'Gëtter net frou mat eis sinn. Dat sollt méi schnell sinn normalerweis. Firwat leeft dee sou komesch? Ass dat wéinst dem Buedem? Boah. Maja, wat ech mer geduecht hunn ass, komm maachen dat esou. Als éischt mol dat hei. Dann huele mer deen hei erof. Kënns du och mat? An dat wat mir lescht Kéier geschitt ass am Fong, lescht Kéier, ass dat lescht Kéier oder war dat nach dës Folg? Ech si mer ni sécher do. Virun allem wann se Opnahmepause man. Op jidde Fall wat geschitt ass ass esou. Ähm, ech krut effektiv am Fong äh, d'Roserei vun de Gëtter ze spieren. An dee Blëtz den ageschloen huet, dat ass am Fong en Zeechen dofir. An ech krut effektiv extrem Slowness. Ech hunn nämlech gesinn, dass et eng Lëscht gëtt vun de Saachen, wou kënne geschéien. Voilà, wéi mécht een dat Ganzt dann? Am Fong ass et esou, et stellt een d'Statuen hei drop. A wéi der gesitt, déi passe perfekt drop. Oh mäi Gott. Voilà, ech setze mol e puer Statuen hei. Dat wäerten d'Gëtter net frou maachen, mee dat wäert awer am Fong hëllefen, dass eis se Necronomicon méi schnell luet. An da kënne mer, a wéi der gesitt, lo klappt et schonn. D'Strécher ginn Richtung de Pedestal an de Pedestal huet selwer jo e Buffer an zwar 5000 PE. Wann ech lo mäi Buch hei drop stellen, dee luet dat dann op. Ech hätt villäicht sollte kucken eng Kéier wéi vill. 140. Mee op jidde Fall gesäit Dir elo, dass et klappt. Dat heescht, mir kënnen hei eis Plaz man, wou mer am Fong PE oplueden an dohannen, wou mer dann d'Rituale man. Dat ass gutt, dass mer dat getrennt halen, well hei wäert sécher, hei wäert de Blëtz eraschloen. Ech kucke mol eng Kéier. 205, super. Da kënne mer dat elo mol hei esou loossen. Gläich wäert sécher e Blëtz aschloen hei. Ech gesinn et scho kommen. Mee dat kann da virun sech hei schaffen. Dat spawnt och net wech, dat ass safe do. Dat heescht, mir kënnen eis elo hannert Blood Magic setzen. Gutt, deen ee Problem hu mer jo mol dann geléist. Blood Magic ass einfach erëm eng Kéier esou e bëssen ewéi eigentlech d'Metalle schmëlzen, dat brauch einfach éiweg. An elo wou ech Metalle schmëlze soen, ginn ech och eng Kéier kuerz bei d'Schmelze iwwerpréifen, well mir haten do nämlech, oh ech hu rëm ee vun deene Freeze, mir haten nämlech do Saachen eragekippt, soudass mer déi Bléck kéinten virbereede fir de Beneath Teleporter. Mee ech mengen dat dauert souwisou nach e gutt Stéck bis dass mer dozou kommen. Hu mer dann ee Block dran, perfekt. Deen nächsten deen kritt sech net geschmolz well soulaang Bronze dran ass, dat ass korrekt. Voilà, dann hu mer eis eise Bronzeblock. A lo hu mer nach eng Kéier Koffer wou nokënnt. Ah déi sinn awer direkt geschmolt, dat heescht déi ware scho prett geschmolt, déi si just net eriwwer gekippt ginn an den Haaptbecken. A wa mer elo kucke mer e Bronzeblock an en Tinnblock. Ech wollt och iwwerpréifen ob ech déi heiten net einfach erëm schmëlze kéint. Reng theoretesch schonn, vue que dass déi och ëmmer Tinnblocks sinn. Mee mir loosse mol Koffer vir an duerno setzen ech déi hannendrun, kucken ob mer déi erëm ëmgeschmëlzt kréien. Ech weess net wat do nämlech geschitt ass. Voilà, ok, dat ass da mol gutt. Koffer schmëlzt. Voilà, an elo? Mir mussen e Ritual, also mir musse jo bei Blood Magic en Tier 2 Altar man. Fir en Tier 2 Altar brauche mer 8 blank Runen. Blank Runen Ginn ebe esou gemeet mat engem Apprentice Orb oder sou, zesumme mat Steng an Blank Slates. Dat heescht fir 8 Stéck brauche mer 16 Blank Slates. Ech hat der mol e puer ugefaangen hei, sou hunn ech der mol 4 Stéck nach. An ech mengen ech brauch och all Kéiers een neie Blood Orb, well do ass nämlech déi Iwwerraschung wou ech hat. Ech lo hei ginn, ech huele mer mol einfach e Stack Steen mat, mir wäerten déi lo souwisou ëmwandelen. Mm, ja. Wann ech lo dat heite wielen, da seet e mer, et feelt mir eppes. An zwar, och wann ech den heite wielen, dee rouden, e seet mer awer, et feelt. An zwar, do steet einfach just Weak Blood Orb, stores raw life energy. Ech mengen, vun dem Moment un, wou ech no mengem Netz verbonnen hunn, klappt et net méi. An ja, dofir. Ech hunn och erausfonnt, wéi een am Fong gewuer gëtt, wéi vill an engem Netz dran ass. Ech muss den Definitional Sigil elo einfach an d'Loft klicken, da kréien ech gewuer, dass ech am Moment a mengem Netz 4110 LPen zegutt hunn. Dat ass néideg fir zum Beispill verschidden Zauberen ze benotzen. Ech wäert dann ophalen am Fong Saache lo a meng Blood Orb eranzespäicheren, dat bréngt näischt. D'Evaporatioun ass anscheinend vu wäitem net méi sou streng wéi an den fréiere Versioune vu Blood Magic. Evaporatioun ass am Fong den Effekt, dass wann een hei Blutt erasetzt, dass deen deemno wéi verluer geet. Also mir ginn och mol einfach lass an maachen eis mol schonn e gudde Päckche Blutt hei. Wéivill ass dran? Okay, dat geet duer fir e puer vun deenen ze man. Super. Ech brauch eng fräi Hand wéinstens. Ech gesinn, dass ech nach e puer Dice hunn, déi kann ech da mol hei erakippen. Extra Schogotfläsch brauch ech fir de Moment och net. Dat heescht, mir brauchen der 16 Stéck, hu mer mol gesot, ne, fir déi eng Phas. Wann d'Koffer fäerdeg ass, gi mer och Zombiefleesch an eise Schäffchen erakippen, well mir wäerten nämlech och vill vun deenen, ha, mir wäerten och vill vun deenen Apprentice Orbs brauchen. Dat heescht, Blutt ass rëm ugesot. Ech mengen ech bleiwen hei elo mol stoen bei deem nächsten hei. Ech kucken dass ech just genuch dra man, dass deen sech nach ëmwandelt. Come on. Wéi vill brauchs du normalerweis? Just 1000, ne? Ech hätt geduecht déi bräichte just 1000. ginn dovun aus, dass et awer 2000 ass. Nee, et ass awer 1000. Dat heescht 5 mol schloen misst reng theoretesch genuch do sinn, ne? Firwat huet dat elo net geklappt, ass eng gutt Fro. Ha. Bon, mam Iessen ass dat e bëssen e Problem. Ech hu mol Buffalo Meat hei. Dat ass relativ gutt, wann een dat mol bis kacht an esou. Salt or dry on a rack. Oh, ech hu meng Racks alleguer ewechgeholl.